Sele kuphela iminyaka emihlanu susela oko kwabanjwa ulonyulo loorhulumente basemakhaya yaye akekho umntu owayesazi ukuba ihlabathi liyakugutyungelwa intsholongwane ye-COVID-19. Kwiiveki ezimbini ezigqithileyo i-IEC izamkele iziphakamiso zikaJaji Moseneke zokuba kunqunyanyiswe ulonyulo lwalo nyaka ngenxa ye-COVID-19. The date of the election for now is 27 October 2021. Until such time that there is a court order that postpones the election. Umphathiswa wolawulo ngobambiswano ugqirha Nkosazana Dlamini-Zuma uthe akaphikisani nomba ukuba i-IEC ifake isicelo kwinkundla yomgaqo-siseko. We consulted a legal team because it was important for us to know what to do in light of Judge Dkgang Moseneka's report. Legal counsel was very clear that there is no order postponing the elections. We don't have the powers to postpone the elections. Ngomso i-IEC iza kubamba inkomfa nonondaba inikezele ngengxelo yayo ngokuphathelana nonyulo lwalo nyaka.